pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā anīghā sukhī attānaṃ Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Heṭṭhimāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī pariharantu. Disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī pariharantu. Sakkārehi Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā averā abyāpajjhaṃ vajjetvā anupagamma sattānaṃ vajjetvā pariyosānaṃ vajjetvā pariyodesanaṃ visesaṃ vajjetvā viheṃsāya sabbe sattā averino hontu averino sukhī hontu mā dukkhino sukhitattā hontu. Aṭṭhasakkārehi sabbe sattā mettāya Mettaṃ dhammaṃ cetayatīti. Ceto sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi. Vimutti mettāya Santi mettā ceto vimutti. Mettā ceto brahmavihāra bhāvanā.